Le 31 octobre 1517. Dapre seki zot dir an Almagn, le 31 oktob 1517, mwann Liter finn afis lor laport lasapel Sato Wittenberg so 95 tez ki remet an kestion Legliz Katolik Romin. Question l'Église catholique romaine. Dapre latradision protestan, tapaz sa kout marto la lor laport lasapel finn tande ziska Rom. Sur la porte de la chapelle s'entendent jusqu'à Rome. Bann predikater indilzans ti fer erer kan zot dir ki bann indilzans lepap ti sov bann dimoun de tou zot bann traka. Nou lafwa dan Zezi Kri pa rann nou lib bann zev, me plito nou bann fos lopinion, setadir nou pretansion ki fer nou krwar ki nou pou sove si nou fer boukou kiksoz pou Bondie. Ce fut un véritable coup de tonnerre dans la chrétienté. Se enn kout bonm dan lemond kretien, e an 1530, lakonfesion Augsburg finn met enn nouvo divizion dan lekor Zezi, e boukou larm, boukou disan e boukou dife finn verse. Il s'en suivit beaucoup de larmes, beaucoup de sang, beaucoup de feu. Mais heureusement, 482 ans plus tard, Me erezman, 482 bann ane pli tar, dan komansman trwaziem milener, dan sa landrwa Augsburg la, enn deklarasion kominn ant protestan e katolik finn signe. Se selman par lagras Bondie e non par labaz nou merit ki nou finn aksepte par Bondie, e ki nou gagn Lespri Sin ki renouvel nou leker e apel nou fer bann bonn zev. Après presque cinq siècles de séparation, Apre preske sink siek separasion, enn pa extraordiner finn fer an seki konsern linite bann kretien. Il est vrai que dans la chrétienté, d'une manière générale, Li vre ki dan lakretiente, dan enn manier zeneral, nou pa tro konpran sa mo zistifikasion la. E nou pa tro konpran sa sans deklarasion kominn la. Eh bien, nous verrons dans cette émission. Abe, nou pou trouv sa dan sa lemision la, gras o temwagnaz ek lavi lapetit Thérèse de l'Enfant Jésus, katolik, reliziez karmelit, e osi gras o temwagnaz de Dietrich Bonhoeffer, sa katolik ek sa protestan la, pou fer nou konpran seki ve dir sa deklarasion kominn e so linportans kapital pou lakretiente. Ce que veut dire cette déclaration commune et son importance capitale pour la chrétienté. Mo ti panse ki mo kapav aprann krwar si mo esey amenn enn lavi sin. Mo aprann asterla ki se an vivan plennman lavi teres ki mo pou aprann krwar. Kan ou refiz pou vinn enn kikenn, ki li enn sin, enn peser konverti ou enn zom legliz, enn malad ou enn bien portan, alor nou met nou plin-plin dan lame Bondie. Nou pran nou oserye, pa nou pran nou prop soufrans, me soufrans Bondie dan lemond. Nou vey ansam avek Lekris a Getsemani. Se sa lafwa, mo panse. Se koumsa ki nou vinn enn vre zom, enn kretien. Se dan prizon militer Tegel an Almagn ki Dietrich Bonhoeffer, enn paster literien, ekrir sa let la pou so meyer kamarad Eberhard, le 27 zin 1944. So krim, seki li finn konplote o non so lafwa protestan kont rezim hitlerien. Depi avril 1933, 3 mwa apre ki Hitler finn vinn o pouvwar, Dietrich, zenn paster ek teolozien bien intelizan, pran pozision kont bann mezir antisemit sa nouvo rezim la. Se an 1935 ki li pran direksion seminer pou formasion pratik bann fitir paster dan Finkenwalde. Se laba ki li esey realiz enn kominote kretienn ki priye ek servi Bondie tout an etan alekout komannman Zezi Kris. Dietrich ti ena konviksion pasifis, me li ti pare pou angaz li dan enn konplo ki ti pe viz pou eliminn Hitler. Gras a so bann relasion, Dietrich reisi pou et afekte dan bann servis kont espionaz alman. Se an zin 1942 ki li rankont so fianse, Maria von der Meyer. Li ti touletan menase ek sirveye par Gestapo, e an avril 1943, bann manm Gestapo aret li e met li dan prizon. Sa finn arive de trwa semenn apre so fiansay avek Marie. Dan tou sa batiman la, nou tann bann mo, bann parol ki fer dimal. Dan manze ki done, pena enn sel bout laviann. Bann prizonie pas zot lazourne san fer nanye, mem si zot finn dimann pou travay. Pandan liver, nou bizin res dan nwar, e sa, psikikman, minn nou lavi e fer nou gagn lamertim. Amezir ki bann mwa pase, tout espwar imin pou li retrouv so liberte e ki sa pa lapenn de mor diminie. Non selman Dietrich soufer parski tou so bann rev ek proze boner avek Maria pe ekroule, me osi li soufer parski li plonze dan enn liniver ferme kot pou bann lezot prizonie pena plas pou krwar dan Bondie. Dan sa lanfer la, Dietrich krwar ki Bondie pe kontigne travay dan lonb e seki li ekrir dan so bann let pou so meyer kamarad Eberhard. Li vre ki tou seki arive, se pa selman lavolonte Bondie sa. Pourtan, nanye pa kapav arive san volonte Bondie. Seki vedir, atraver sak evennman, mem si li pena nanye a fer avek Bondie, ena enn kiksoz ki ratas li avek Bondie. Asterla, mo krwar ki zot finn pran desizion pou ki mo pa pas Nwel avek zot, pov Maria. Dan lafwa, mo kapav siport tou. Mo espere, mem enn kondanasion, mem lezot konsekans. Se pa aksion selman, me osi lasoufrans. Se enn semin ver laliberte. Dan lasoufrans, laliberasion, nou remet nou dan lame Bondie. Dan sa sans la, lamor se le kouronnman de laliberte imin. Bondie pa realiz nou dezir, me so promes. Apre lesek atanta kont Hitler, le 20 ziye 1944, paster Dietrich Bonhoeffer finn parti avek so bann konpagnon ki ti ansam avek li dan kan konsantrasion Flossenbürg, le 8 avril 1945. Se lafin, me pou mwa, se lavi ki koumanse. Zame mo pou bliye linpresion ki lamer finn fer lor mwa. Tou kiksoz ti pe dir mo lam grander ek pwisans Bondie. Aswar, ariv enn moman kot soley paret plonze dan limansite lamer e li fer enn semin lalimier. Sa moman la fer mwa rapel zistwar bien tousan, lagras Bondie kouma enn lalimier ki iliminn traze ki ti bato avek zoli vwal bizin pran. Lerla mo finn pran rezolision pou zame pa elwagn mo lam depi regar Zezi, afin ki mo lam kontigne navige dan lape ziska lesiel. Tou ti pe reisi dan mo lavi. Mo karakter zwaye ti kontribie pou rann mo lavi erez. Me le 28 out 1877, Zélie Martin, Mama Terez, mor avek enn kanser a Alençon. Terez ti ena 4 an edmi. So papa avek so sink tifi, Terez parmi zot, al viv a Lisieux, dan nord-est de Lafrans, dan lakaz Buissonnets. Apartir lamor mo mama, mo karakter zwaye sanze net. Mwa ki ti bien dinamik e kontan fer gate, mo finn vinn timid ek trankil. Mo finn vinn extra sansib. Enn sel regar kapav fer mwa boukou plore. Terez swazir so ser Pauline, ki ena 16 an, pou so segon mama. Se Pauline ki ti ekout tou mo bann konfidans intim ek eklersi mo bann dout. Me le 2 oktob 1882, letan ki li ti ena 9 an, Thérèse aprann par sirpriz desizion Pauline pou rant dan kouvan Karmel. Sete koumsi finn anfons enn pwagnar dan mo leker. Mo pou touletan rapel avek ki tandres ou finn konsol mwa. Apre ou finn explik mwa lavi o Karmel, li ti paret bien zoli. Mo ti santi ki le Karmel, sete ledezer kot Bondie ti anvi mo al kasiet. Mo ti anvi rant o Karmel, pa pou Pauline, me pou Zezi tousel. Depar Pauline finn provok kot Thérèse enn maladi si grav ki imennman dimoun ti panse ki Thérèse pou mor. Me Thérèse finn geri gras o sourir de la Sainte Vierge. Me lontan apre so gerizon, li ti krwar ki li finn fer expre pou ki li tom malad. Li imazine ki li finn koz manti. Mo ti vreman insiportab akoz mo gran sansibilite. Si arive ki involonterman mo finn fer de lapenn enn dimoun ki mo bien kontan, olie ki mo repran desi e pa plere, ebien okontrer, mo plere kouma enn madlenn. Tou rezonnman ti initil. Inn bizin ki Bondie fer enn ti mirak pou ki fer mwa grandi enn sel kou, e Bondie inn fer sa mirak la lezour Nwel. Li ti le 25 desam 1886. Nou ti sorti lames minwi. Kan mo finn ariv Bwisone, mo ti pe kontan pou al pran mo soulie kot lasemine. Me Zezi inn permet ki papa, fatige par lames minwi, finn agase kan li finn trouv mo soulie devan lasemine. E papa inn dir sa bann parol ki finn transvers mo leker. Li finn dir, "Erezman ki se dernie lane." Me mo ti nepli lemem. Zezi finn sanz mo leker. Mo finn refoul mo larm e mo finn desann rapidman leskalie e mo'nn sey anpes mo leker bat vit, mo'nn pran mo soulie e mo'nn tir zwayeezman tou bann obze avek enn ler kontan koumadir enn larenn. Papa ti pe riye li osi, li finn vinn zwaye e mo ser Céline ti krwar li pe reve. Erezman, sete ladous realite. Ti Thérèse finn retrouv lafors so lam ki li ti perdi kan li ti ena 4 an edmi, e li pou konserv sa lafors la pou touzour. Mo santi dan enn sel kou lamour ant dan mo leker ek lebezwin pou bliye momem pou fer plezir lezot, e depi sa moman, mo erez. Dan sa lanwit de lalimier la, Thérèse koumans koumsi dire enn gran lekours, se sove lezam. So lapel pou rant dan Karmel vinn bien for. Me kouma so lantouraz anpes li, li al get ziska lepap pou li kapav rant dan Karmel. Se koumsa ki li rant dan sa kouvan Karmel la le 9 avril 1888, e li vinn ser Thérèse de l'Enfant Jésus de la Sainte Face. Li ti gagn 15 an le 2 zanvie. Vinn to lepouz, o Zezi, vinn enn karmelit, vinn mama bann lam. Depar mo linion avek twa ti ore di sifir mwa. Me li pa ti sifi. Mo ti santi an mwa lezot vokasion. Mo ti santi enn vokasion pou gerye, zapot, dokter, martir. Anfin, mo ti santi lebezwin, ledezir pou akonplir pou twa tout sort bann zev ki pli eroik. O mo Zezi, a mo bann dezir fou, ki to pou reponn mwa? Li ti ena boukou dezir, me Thérèse santi li inkapav pou viv so vokasion de karmelit. Priye 6 er tan edmi par zour, viv dan lafreser, viv lasarite vizavi bann ser ki li pa finn swazir, tou sa li pa kapav. Li pa kapav viv so vokasion. Nanye, pa santi nanye kot Zezi, enn lasesres, somey. Me omwin se lesilans. Mo tan anvi kontan Zezi kouma personn pa finn kontan li. Pratik lamour fraternel, li pa toulezour tre dous. Pandan lontan, pandan lapriyer aswar, mo ti devan enn leser ki ti ena enn drol mani. Kouma li arive, li ti koumans fer enn ti tapaz ki resanble koumadir pe frot de koki ansam. Li inposib pou dir kouma sa tapaz la ti fatig mwa. Mo ti ena gran lanvi pou retourn deryer e gete kisannla koupab, ki biensir li pa ti konsian so mani. Me dan fon mo leker, mo ti santi ki vomie soufer akoz sela pou Bondie e pou pa bles sa leser la. Mo ti oblize pou fer enn lapriyer lor lasoufrans. Mo sey kontan sa ti tapaz ki telman dezagreab e mo ti konsantre tou mo latansion pou bien ekout li, koumadir li ti enn zoli konser, e tou mo lapriyer ti pas pou ofer sa konser la Zezi. Dan kominote, ti ena enn leser ki ti ena talan pou depler mwa dan tou kitsoz. So manier, so parol, so karakter ti paret mwa dezagreab. Pourtan, li ti enn sint reliziez ki ti deve et bien agreab pou Bondie. C'est ainsi, mo pa finn les sed a lantipati natirel ki mo ti resanti pou li, e mo finn dir momem ki lamour li pa konsiste dan santiman, me dan bann zev. Lerla, mo finn aplike pou fer pou sa leser la seki mo ti pou fer pou dimoun ki mo kontan plis. Mo ti sey rann li tou servis posib, e kan mo ti ena tantasion pou reponn li brit, mo ti kontant mwa fer li enn gran sourir. Wi, mo santi ki kan mo montre mwa saritab, se Zezi tousel ki azir an mwa. Pli mo ini avek li, plis osi mo kapav kontan mo bann ser. Pandan setan, Terez pran konsians ki li pa pou ariv mont sa premie mars leskalie la ki li bizin fer pou vinn enn kelkin de bien. Li aprann dousman, dousman pou pran sa lavwa de labandon la. Li dekouver letr mem de Die, lamizerikord. Se koumsa ki dimans 1895, Zezi ofer li a lamour mizerikordie. Sa lane, mo finn resevwar lagras pou konpran plis ki zame komie Zezi anvi ki nou kontan li. Zezi pa demann bann gran aksion, me selman labandon ek rekonesans. Pou reponn so dezir de sintete, souvenir enn lasanser dan enn lotel Rom donn li zimaz ki fer li konpran ki existe enn lot sime ki sime leskalie pou ariv dan laperfeksion. Mo finn konpran ki li inposib ki mo grandi momem. Mo bizin siport mwa kouma mo ete, avek tou mo bann inperfeksion. Me mo anvi sers enn mwayin pou al dan lesiel par enn ti semin bien drwat, bien kourt, enn nouvo ti semin. Nou dan enn siek kot ena boukou linvansion. Aster, li nepli lapenn pou mont leskalie. Kot bann ris, ena enn lasanser ki ranplas enn leskalie. Mwa, mo voudre trouv enn lasanser ki pou elev mwa ziska Zezi, parski mo tro piti pou mont sa difisil leskalie perfeksion. Lerla, mo finn rod dan bann liv sin enn lindikasion lor lasanser ki ti lobze mo dezir. E mo finn lir sa bann mo ki sorti dan labous Sazes Eternel: Si kikenn li tipti, ki li vinn ziska mwa. Lerla mo finn vini, mo ti devine ki mo finn trouv seki mo ti pe rode. Kan mo ti pe rod kone Bondie, seki ou ti pou fer a seki pli piti ki pou reponn ou lapel, mo finn kontigne mo bann resers e ala seki mo finn trouve. Kouma enn mama kares so zanfan, mwa osi mo pou konsol zot, mo pou port zot lor mo leker, mo pou fer zot balanse lor mo zenou. Ah, zame mo pa finn tann parey parol ki pli dous, pli melodiez, ki rezwir mo lam. Lasanser ki bizin elev mwa ziska lesiel, se ou lebra, o Zezi. Pou sa, mo pa bizin grandi. Okontrer, bizin ki mo res piti, pou ki mo vinn de pli an pli piti. O Bondie, ou finn depas mo latant. Le 5 avril 1596, Terez fer enn analiz medikal, trouv sign enn tiberkiloz pilmoner. Li rant dan sa letan de Pak la dan enn mare nwar. Li ki ti krwar ki li ti pou al dan lesiel rapid rapid, ala li trouv li san okenn santiman lafwa. Se leprev de lesperans, lanwit dan nanye ditou. Mo ti krwar ki bann teneb ti pe sikann mwa ek pe dir mwa, to pe reve. To bizin kontan ki lamor pou donn twa, non pa seki to pe espere, me enn lanwit ankor pli profon, enn lanwit kot pena nanye. Kan mo sant Boner lesiel, leternel posesion Bondie, mo pa resanti okenn lazwa, parski mo sant tou sinpleman seki mo anvi krwar. Kan so siperyer koz lesiel ar li, Terez reponn ki ena enn miray, li finn fel. So lafors, li napli ena. Ki li reste pou tini pou avanse? So ti sime. Mo pa kapav apiy lor kiksoz, lor okenn mo bann lev pou ena konfians. Sa povrete, li ti pou mwa enn vre lalimier, enn vre lagras. Nou eprouv enn si gran lape kan nou totalman pov, kan nou bizin kont zis lor Bondie. Le 17 septam 1896, enn an avan li mor, Terez ekrir so ser Marie de Sacré-Cœur. Seki fer plezir Bondie, seki mo kontan mo petites ek mo povrete. Se lesperans aveg ki mo ena dan so mizerikord. Ala mo sel trezor. Kifer sa trezor la pa pou vinn pou zot osi? Zezi anvi donn nou so lesiel gratwitman. Mo pa trouve seki mo kapav ena anplis apre mo lamor ki mo deza ena dan sa lavi la. Mo pou trouv Bondie, li vre, me pou mo avek li, bizin ki mo deza avek li lor later. Non, mo pa pe mor, mo pe ant dan lavi. Mo foli, se mo lesperans. Terez mor le 30 septam 1897 dan Karmel de Lisieux. Il est vraiment étonnant, ce parcours si court de 24 ans. Li bien etonan sa ti parkour 24 an la, e sa gro linflians de la petite Thérèse de l'Enfant Jésus. Thérèse de l'Enfant Jésus. Et pourtant, son influence ne cesse de croître. E so linflians pa arete dan lemond antie. Ki li ena parey avek sa frer protestan Dietrich Bonhoeffer, ki dan so manier, mem si bann protestan pa proklam li sin, pou nou li enn sin? Dietrich Bonhoeffer est vraiment un saint. Et voici ce que dit un livre. Ala seki dir dan enn liv ki konpar zisteman lateolozi de Thérèse de Lisieux avek Dietrich Bonhoeffer. Thérèse de Lisieux et Dietrich Bonhoeffer. Voilà ce que dit la présentation. La voix d'enfance Lavwa danfans spiritiel de Thérèse de Lisieux, li aparet de plis an plis kouma lagras inepwizab Bondie pou nou. De Dieu faite à notre temps. Déjà choisie comme patronne des missions, Thérèse li deza patronn bann mision. Li osi dokter de Legliz. Li osi kouma enn gran figir de lekimenism. Sur la voie de l'œcuménisme. Donc, docteur de l'Église, patronne des missions, et elle nous montre la bonne direction en ce qui concerne l'œcuménisme. En se faisant petite devant l'amour de Dieu, Kan li fer li piti devan lamour Bondie, li rezwenn tem reformater Luther, et sove par lafwa e par lasel gras Bondie. Sa gran lexperyans kretienn la, nou retrouv li bien pre dan lapanse teolozik Dietrich Bonhoeffer. Touye an 1945 par rezim Hitler. 1945 par le régime hitlérien, par les nazis. En laissant des lettres de prison. Dan prizon, li ti ekrir bann let avek enn gran lodas spiritiel. Ala seki Luther dir dan so bann tez. Voilà ce que revendiquait Luther en affichant ses thèses. Par la gratuité absolue du salut. Par la gratuite absoli di sali, tan par laspe de la zistifikasion ki par laspe de la sanktifikasion, sa de oter la donn nou enn direksion etonan. Dan tou le de ka, la liberasion de swa pas neseserman par sa rekonesans lexistans di Kris ki pa res lor so pozision, li ki parey Bondie, me ki finn depouy li de limem. Se seki Dietrich Bonhoeffer tradir dan so let a so fianse. Maria, mo lamour, depi minwi mo pe fet to 20em laniverser. Kan to pou lir verse biblik dizour, priye ek swiv Zezi, toulede al ansam. Se enn program pou tout lavi. Kestion sekre-sekre ki nou poze lor nou lavenir personel, e osi parfwa manier siperstisie ki nou lir verse Labib, res san repons. Li dir, me li bon ki sa koumsa. Sa permet nou abandonn noumem a Bondie. Sa mo abandone la, li enn zoli mo sa. Kit tou pou trouv so anrasinnman dan Bondie. E si nou swiv Lekris, nou lavenir bizin bo. Maria, mo lamour. Aussi bien la petite Thérèse. Seki ve dir, osi bien la petite Thérèse ke le paster Dietrich Bonhoeffer, zot amenn nou o ker mem zot lexperyans kretienn e zot lexperyans avek Lekris. Saint Paul l'exprime fort bien dans l'Épître aux Romains. Il exprime aussi d'une manière Sin Pol dir sa tre bien dan so lim ki bann premie kretien ti sante. Se lim o Filipien ki nou esey explike par sa fles ver la. On a compris cela parce que le vocabulaire est un vocabulaire très ancien. Alors, dans cet hymne aux Philippiens que nous représentons par ce dessin, ce schéma, il est dit de manière très explicite que Zezi, ki ti avek Bondie dan Latrinite, pa ti gard avek enn manier zalou so ran ki fer li egal avek Bondie. Me avek imilite, li finn rabes limem pouki li vinn plis piti e plis ki sa ankor. Li obeir e obeir ziska al mor lor lakrwa. Cette manière dont la Trinité, Donk, dan sa manier la, Latrinite finn separ li de Zezi. Zezi se donn. Ena enn mouvman de sali ki vinn pran nou omilie nou pese, nou soufrans pou relev nou ziska li. De notre souffrance, de notre mal, pour nous élever jusqu'à lui, pour nous faire à notre tour trouver la gloire de Dieu et la divinité. En fait, donc, ce mouvement qui est le mouvement du Dan sa mouvman de sali ki nou apel mouvman de la kénoz, kot Bondie livre limem pou sov nou, pou pardonn nou. Pour nous pardonner, pour nous sanctifier, nous justifier. Ce mouvement de la kénose, c'est le mouvement que fit le Christ, c'est le mouvement du salut. Tous deux, en fait, aussi bien ce pasteur luthérien Toulede, que cette jeune carmélite, osi bien sa paster literien la ki sa zenn karmelit la, zot finn viv sa seminnman la dan enn manier extraordiner. Zot finn align zot lor lapasion di Kris. Tous les deux, à chacun à leur manière, par la souffrance et la manière dont ils l'ont vécu, dans l'épreuve du camp de concentration qui le conduit jusqu'à la mort. Toulede, par zot soufrans, par lamanier zot finn viv dan kan konsantrasion oubien dan sa terib maladi Terez la, zot finn gagn le sali an Zezi. Dan sa seminnman la, zot finn gagn enn lazwa extraordiner. Ils ont rejoint cette gratuité du salut en Christ et qu'ils ont trouvé dans ce cheminement une joie extraordinaire. Comment résumer tout ce que nous venons d'entendre et de voir ? Kouma nou pou rezim tou seki nou finn tande ek trouve? Ki nou aprann lor sa deklarasion kominn ki finn osi aprouve par nou bann frer metodis, preske 500 an de separasion ant katolik e protestan? Que nous disent enfin la vie et la mort et les écrits Ki lavi ek lamor dir nou? Ki seki sa paster la finn ekrir e sa ser karmelit dokter legliz la kapav aprann nou? Carmélite, elle-même docteur de l'Église catholique. Au fond, tous, nous disons la même chose, nous disons l'essentiel. Au fond, nou tou dir seki lesansiel. Nous sommes aimés d'un grand amour gratuit. Tout est grâce. Au fond, se rekonet e viv li. De le reconnaître et de le vivre. Et au fond, et la petite Thérèse et Dietrich Bonhoeffer l'ont magnifiquement vécu l'un et l'autre, chacun à leur manière. Ils l'ont vécu et ils l'ont si bien dit. Wi, tout est grâce. Seki ve dir, seki sov nou, se premie amour du Père, du Fils et du Saint-Esprit. L'amour premier du Père, du Fils et de l'Esprit, l'amour trinitaire, l'amour du Christ, c'est-à-dire que Nou bann traka, ki li ete konpare avek lafors e lintansite sa lamour la? La force et l'intensité de cet amour. J'aime bien entendre cette phrase et la dire, rien Mo bien kontan sa fraz la. Nanye pa kapav anpes Bondie kontan nou. Limem lamour. Il n'est qu'amour. Sa lane 2007, bann kretien lemond antie, katolik, protestan, ortodox, fet Pak lemem zour. Sa li arive selman anviron tou le 7 an. Pou sa lokazion, ranforse avek mesaz Thérèse de Lisieux ek paster Dietrich Bonhoeffer, sa mwa la, nou propoz zot priye pou linite bann kretien, ki nou kapav viv sa Pak la ek akeyir lamour gratwi Bondie ansam. Laparol sa mwa la, li dan deziem let aux Corinthiens, sapit 12, verse 9. Mo lagras ase pou twa, parski mo pwisans li deplwaye dan to febles.